Kasilelia metaudaran kamelele macam minich riau luwe ay men kalalabak ngilay ko way mwahu ngilay sansalong metaudarkan kasilel metaudarkan ngilay sansal kumait sapeng ito mas mamaw ngilay mindamang mais chukilang iya buda nila balari bansan ikamelele may sansal okay kaya nga coach kamelele mga child time pil karan lang minute mo riyaw kabang kumail karusian metautar kasilel kumail karusian kasilel kumailakan may Rahn mawir ng gawan nan sum o bil kasilel kumailakan may bilpan apchen Rahn mawi kasilel kumail kabang coach pweki atail gagan heu pene pagtailan gagan kotoko kupuran kauno and kauno beta chonto tok kalangan and coach kapnga coach pweki child korus and so what you lang mayor hek tuaman ay ninin matang ari mango punder kawela sa pulma chailan so Emen kawewe me coach tenak child men pun pe ko saya lokayan pun pe yu masani ko pula malam so peti ari te peten so puriyo so peti ikamelele menian so magchaikin pacheng live kachaikin heu yang kauno nian so magchaikin pachola pan kupuran kauno uya wasayu magchaila nana ter puralasang kachai ter kin kota le riak sama bil purang puradier le Elisa kisumet te kopula malam so peti dana nian so magchail ban patota ban kupuran kauno kacay si Chana na meta we usong pacay malam ban to kalangar pan kupuran kauno ari Emen kawewe man niyan so magkakalong ator aga mimila pues kan kanagala live kap nga coach mo na ibandaw lang na naitsungal sa kwasan ong kacay sa uchikan ranwach ay men merel wali antik child korusian me riak riamen metautar o uya sabol matail pek sa pan kupuran kauno ar kumail Mweidohng o mang siyo akot kalangan sa tungalen ke kapeng pwede tuwan kubro mo kalangan masansal na natungal mo meleles nga gan mo kapaikan korusian mapenir kin kachin kabayagi Emen kiht out of an so sa kapeng kiyang kami melel tatakwach Masabachowan kupener na narairan anso yu masamalaro bilalador anso set maing samach coach kom kachin tatongi tupson tatakwach nituan kubro mo kalangan tatongi awach laway maing samach coach puen gagan kabulaway kubro mo mepan gagan kawit melel kiht chon tatokan korusian nituan kubro mo kalangan maing samach coach sanggan korusian me bansangan karampa te antere ateu yang komuna clock watch maing samach coach sa kasinan tapawe o silete me socha pung ne tuan maran count Jesus Christ ay no kiyang kiht ni nan sapol mangunasan maing count ipokata mauran kiht korusian makilikilang o irail kan mebilban tauta o mebilban kilang lakap kohla maing samach coach ni tuan kuprom kalangan patokobala atsungal Mour kusen gagan heupene ni tuan kuprom kalangan no marami atkaun Jesus Christ kalangan mesebacho heupene o peki kalangan kupur korusian child korusian ko saya Emen kalangan kapnga coach mona ibandaw lang na naitsungal sa kwasan sa uchikan ranwach ay Emen merel kaping kiyang coach pwede kupur kalangan merel Mour ong komuyongay waon ki korusian nono korusian baba korusian don page watch tenan perwatch o child korusian me yupene ansukset
Ai chungol oralap may patohwan kau na bata buwan ka kawit kubrachaid amasani. I know. Amen. I know. Iman merel kawewe tu is ngay ong ay bandaw lang nan ay wasan kawit ay so chicken ranuts. Payment we ay testimony. Ngay chagamen atan ker Lucius. Tatan ker last name ko Lucius. Ibuti January isak tayo. Target tuwap ko Elisa kriyam. Iba jowan nonoki li Emen. Pain Mweidohng iba nagis chakawewo binansiyan do kaya bijibit pwen kagan quality time. Nonoki li Emen mawya membanganap. Apok to Bombay. Riyan ang Wasahn li marakanggatan kalungay to dana da marsiyan. Babaki olan Bombay men adan ko puliat. At kaman autan na terper. Hari ira puputa ira na ingenieda. Niyan so me ira na ingenieda. Ngay puti isang bong silu ay nono kalap ay babawa nono kausala ay nono. Niyan so may isang bar silu ay babaw kokoy tuhkehn. Ngay buwelta renan ay nor kalapo o ay babakalapo. Riyan ay babaw sarapin man putak riyan. Emen putako laut sang ay babaw. Emen tikitik sang ay babaw o sarapin na magayong tikitik. Eri puput mabaliya dawat irainin kanayang eh. Iwiyasir kanay na Emen. Riyan ay babaw lab magayon laut. Pel riya puchak machikiko pel mwahu ka kamay. Pel riya sarabe na pel kin kalap kamay. Apsito non tuwa che riya puchak. Maingo ikin kamakam songan warusian me aramas ka kolata buen toki aramas ikak yang kosa yakat iwan kami taki. Ikamakam kisong koros may yesen makamatak iken may yang air kamakam. Ikamakam kitikak, ikamakam kiska, ikamakam kichakan karar, ikamakam kiseliliol, ikamakam ki ahpw, ikamakam kiyagan kotar. Maingo wanay lokasang kamakam, wanay kalap kamakam. Ingay mo yata sang-sango. Kamakam, mangayo, may kamakam na may isang, ay bil kamakam ni sawas, ay bil kamakam ni sawchik. Wanay kalap kamakam, o wanay nono wiahda, pwihnen pokeng ye, kawewe yang ye. May kak kami yela, morene mela, ayan kami yela. Pwe irail yang payakan ye. Ernian so may sambari isak tayo. Ay not mesang ye. Lima wiahda. Sang sambari isak tayo. Kohla, Rahn korosikin kamakam, ikin songata. Kami yela. Pakkay, isongata tatohwan, miyabak mesal mo ibisang, miyabak mechuke, me ibrayang kan, halap kan, chup. Maingo, kumail ka lang baluray ranwach, mail ka gan koururki. Pweki, may inon labalala, may ni may kisal, may inon labalala, may gan risk chuke. Hapso, miya sabol men kot plano ngay mo. Niyan so may sambar ay sa kunaw ngay yang kola baptis pacheng baptis pemia baptis na natwasa likop kumailakan mesih ichikita likop mechup ngayang sarawita baptis o miya manakap men laikosen ikatson ima kiyang iya kabagabanaleta Christ nan
November isak limau par ketuop ketua isak walu. Nanirairan anso may bilaletar Christ ipil kinuya kamakamat. Maingo kamakam ibabilaw sola masak. Ibabilaw sola uyaga megoch. Iwiya serumau ibiluya sersuat apwahpwalih kamakam. Maingo Emen kaweweta ibilaletar Christ ibiluya kamakam. Ibiluya lala irail na inso yo. Memenol mwen mail bilese wal berkatli. Ebil kinin kasambal kini o ibil kinin kasambal ki. May palingani at kin pakpako peraniyang pwede yakin panawi. Area pekre may kakiyang apali youth and pros. Pwede niyan so yakiser kelay nan baptist. Ahi Mour so lang kiskilay lang so or ngay kola yang so se pros niyan so may kola yang pacheng pros amye ay uncle men sos inga an so che bil mimi epriom bil kalok to atwasaw niyan so may kalok to atwasaw ap kawewe ta maray camp you retreat camp you ban huya ulengar man mangi man kudan ko sa yata bawach pwede udan pan kawai da Ahi Mour niyan so me iguala rong watch nan youth kich kosa yo kich kamanala me saban yang atat Pfizer kan bil punggila sen yang malmangi pun tagalangar itaka me chabin chungale da sa kawanway ni ay sombarisu yang er chungale sa kawanway ni bong Rahn me retreat watch wiyawi me sos patagi yang kakiyang pateng te youth and kakiyang pateng sabilal dila ni wapo pami ebilek ser ni so chikti onian so me selele ilang pon langar ebil nipong lar roch lar hari nian so me pocho kukulong lel cement ingay met sabin to dala sang don boto niyan so may to dala sang don boto ikakadala chay kalangata wallet yo mime bosment yo nan gabe de peren pwede ba nala wallet to ngay kisang nga ngayon kuskila wallet to nay money ko api iwiya ale air price duka yung air price na Ahi Mour songan momon Mour ko mimi sili pwede yanan songan ni anzo me i kola pwede soche dial wasaw generator mawiyaw ngay agis kaila bandang yung ngay patik na naipagkita po yan kita wala tong po yan klang nainis wala to chala tabi milale ni anzo me tawag ti kita kung may chaman sumpuk sarawi Doblo men da New Testament men minigliyo imogen kaiden wallet. Hari ngay pen gawawaya Ahi Mour pen gaburelay tungal madamadaw po yan gak chamanda takot lang arong ya o tama lang aruyaya Ahi Mour. Iwasaw medyo tiarata peren ang tungal sa kawanway ay iwasaw medyo ipilpurang purala karyaw po yan tiar nasanan coach. Hari marin mo ngay kola yang alay yung kola mila bolangas ni anzo mi kola mi bolangas ipilata ramas silemen meinin kasambal na itong Ahi Mour mawiyala kasi po palingan niya chikin peran kan rail yay yung mundo saki o panjo irail ganin puryamoy ganiya po may men kola mimio sa jaman proto ngay benene bisugun proto po yaki yese yawan ay benene sa chukatapan kanya may ko anso po ko ipil kolaro ngay lapalala ni anso may gan purasan bola nga sa bilgan proto may gan proto kasi hindi ayang kolo sansuot ay bil kamakamata main ko iwiya ka makamo lel sumbar riyesak sama inda mo en bil karanian lel riyesak tuaw
ibilu yalar son kowa ibilu yalar son padagan momotso apugin kamakang ap kapnga goch tama kauno kachin tami kayun kapung kinanay chungal Mour may tilong kamakang so chot pakeo ikita beyech o toge tayang kal o ayan tilo kareta niyanso me chaki ka school ki tuwanay pan Mweidohng songkan messenger nanay chungal Mour inin sayray chungal Mour o inangin Emen yang ala pureng kakela kay chungal Mour po yan milanan krupwach inenen laut la aramain ko Emen bagida may banit tiar wasak secho iban tulangar nanay tami kau na bata po yan kaganeo kuyang kupura child kapura yang sapul machay laralap amasa ni Ahi Mour main ko Ahi Mour uya me ko chiu mapal apugak pabakaw sapul machay Wasahn kawit may bachon kau na bata buen kagan kalwa kupura child dong nan sapul machay laralap amasa ni te kousoan nan kayun karyaw Nahnmwarki kan irail wano ira chikikeo pachodila lelu walo iban kawewe yang kecil ni aralap ko sa ipeno pwihnen soukohp me Elisa kina irail irail Rahn Emen irail kayang penelsa o pegren Elisa maing pwigya child Wasahn kohla akom so Mweidohng posen kohla Pillap Sordan o pelehdi ekei tuhkehn niyanso may irail kohla o chapta pele tuhkehn Emen irail apwahpwalih lahat na mga silew pupsang o puputiyang nanpilo main ko ime is kau na bata po yan watong kupurachay so chicken ranoch Emen egis kawewe kupurachay long na nachay pantulang nan person in sapul machay Wasahn kawitin so chicken ranoch Emen pag makomi Emen may peran kayak yu da peran kagalang yak yu apuya chon kau na bata Emen pagida medene niyanso me picture te yak yu pwihnen yak yu riyaw banu pene niyanso me irail kan magidmi nan takaut irail kin socho momotche irail kin nanchiyang oyentang pwegi agin kawela en padro asokosoko kouchokin kak kilangata sangonumpoy tao signal kiyang kachero kitalang pichero po picheron kagan postito kitito kos me ban mau yang sumpo ko puen kakaut Eri Emen bagitak child korusian mawia chon kau na bata group child kabagap pungay sarawi en kagan kawit soon kos makoskosan suksich Emen kapurela kupura child pag child en kagan chekata takot mangon sile makachild ban kawewe yang tupso and ranwatch ye iPhone 11 tami kakawewe kiyang mangon sile o iPhone mangon sile ansawo o ranwatch iPhone 11 mangon sile ansawo akan pelehdi men takatak akan wiahda akan piluya men pay akan wiahda men pay akan kukyada mga ranwatch iPhone the telepon the cellphone uyam company akara yang kombrong patak akamai chuk uyayo wataka yang mekot uyano puk sarawi Puan kapuradon Nahnmwarki saulang atail Mour sang riyawat ye atail Mour Emen luka kupuromi komuyanan kita mata-mata weu me bangga kan pen kelang lang ya tuan makomi me paro tatongki ene mene tupso ako muya keseti o kawela
Ya tu maka use ni naman na telepon iPhone 11 o ko kaseti ko kawela. Abang uyam ne ko cheu kan sin suot ong am tual mo. Pel tuache all menamang sileu puputiang nan pilo. Tapoi la pilo. E uyam ne ko kan sin suot yuongi pue ke kaiten utan na. Pel tuache ranot. Achamau masu chapane uyang kauno abil pan uyam me ko cheu me pel pans. So chomau pue ki achamau kaiten utan acha sapol men kauno. Emen kawait ko purachay nan sapol machay Wasahn kawaito kayo o achamau pagchan kagan mila nan puinot. Kecan yang alam minan puinwat, kecan lukayang. Ni anso makkecan lukayang kaum Jesus Christ na nachamor, akecayang puinin soukohp, nein Elisa puinin soukohp. Me Elisa ken kaukoanet. Irail anane mekot. Ime Emen punot kita, irailen kola mas pun Pillap Sordan. Po irailen paltu Wasahn. Po irailen ale baptizen pi. Irailen yangi Christ serti o yasata makchay yang ale Rahn bukas ni anso may irail lelmo tatok e wiahda tatokan ngayon sa rawi irail pilale baptizen ngayon sa rawi maingko makomu Emen mesaikin siya kilang sabol men kot manaman o nan sabol mo yeyasan mo kecapan ka komit takamelele yang keca mesabol maca puson cik sang waran katereng putik sang taulul pagcapan sa cakak kosaya yang nana onus tasang wasaw ko sa ulang na nagiswasa kay den nana makunengan makit apa cakapal memi memotra pagcan kagan yang kaon Eri uyam me ko cheu Nahnmwarki sabol machay Wasahn kawaito ni anso met labin mangon sila watch puputiang nan pido soukohp menain ko mangon sila tatong ko mangon sila watch kotor Elisa anso me Elisa kapaga po peleta Rahn tuke o kasetilang nan pido o mangon sila peta maingko isesa makom yanger rapaki mangon sila nan pil the knife nan pil akin wiahda toke makin kabar pueki mangon sila wiahda show you makang oni azo makpil kapan makit sila bukan kagan rapaki da akin create ta o kucaka kace sola kelang ani azo makcaban kamaget ada tungal nekan akacaban kakace ciakati o kacabin okila armaingo makomu Emen meseselar ya wasa sabol memur mimie Emen gawewe yang komi makomu sutagak pen rapaki komu yanane masenen coach en lakatak yang pona munor ten kuskos yang nanamunor pona munoro te nan sabol memu kapalo pues amunoran en puerta tama ka peren kiyo en puerta maingko ni anso may uyala saulang nampes silu o nambeisa kwano uya nampa kasambal yure mo inson silu isa kwano ab mekareta pueki nampes silu akin kamelele yang ye o akin katamane yang ye makot sam god na god ngin zaraw anam nambewa che isa kwano ni anso mak iban uya aramasaman ni anso me iban uya sambara isa kwano ay mim na sambaran teenage to sambaran parent ari karaban number ya watch nenen kasambal re iman kabra kupra child pagtailan kagan kelang son silu isa kwano amasa ni boyewon ko che ga cindal dal sampa
Pukoros mo po sanlay, renter sa lang alare na ang kamor sochip. At pagkapagkachailan kolula. Arniyan so, magkachail kolula. Amatu, ut kawewa yang kachail, nan matu siduwa isa kuno, magchailan na na baptizing pil. Aluk, ut kawewa yang kachail, nan luk siduwa isa kuno, magchailan na na baptizing ngayon sa rawi. Niyan so, magchailan na baptizing ngayon sa rawi. Mark, ut kawewa yang kachail, nan bukan Mark iralaut siduwa isa kuno, tuwan sises alayer sabol mo, malibayer sabol mo warangan, pilatar sabol mo warangan. Armain ko, puwe ka sabol mo sa kousoan, and kakan huisak la, o sabol mo sa koborobor, and baba kauno, kacha pekiyang, kuburan coach, magin kousoaneti, o kalwato, sabol mo sa yeyas, and baba kauno, nan Mour and soulang mo. Kalanganan kubur karusian, kauno coach, and kachin kapayatak komuyong ay, ong nan masin mo. Kalanganan kubur karusian.